Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq yalvbán nø Èwv́ndú dvgǿshì nar vshø̀m lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà we íe. Yalvbán taq tashì lúnlv́m gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 35 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 10 ciq, vkàngpè angnirì taq dvbù shvwéshìlv́m lòng í wa dv̀nzø̀ng weí yòlv́m nvng nøt dvshàlv́m nø angmaq taqkèní shv̀ngv̄me. Mòngkà níciq Yaku 5 tut 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taq nøt mvcø̀n yv̀nggúng èwáshìnøng nø vkàngpè vrá tuq taq høq nøt shèyv̄ngshìnøng vkàngpè tuqlv́m nø yòráì wa dvkv́me. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 2 ciq kèní 11 ciq vdùng taq vkàngpè Yesuí dvzá Yohan kaq shø̀n we nø muqlàng múngdàn nò hang gv̀mlarì nø ang taqkèní shvbø̀ nòe. Vrá nø Yesuí nø Yohan kaq svng kàshvtuqshúrì mvdv̀mø té rìng ma wa dvtøq mòe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq yalòng Èwv́ndú dvgǿshì nar vshø̀m lvbán svng nø Gaudøt Sunday wa bø̀ngtǿ yà ngà. Ang lvjø̄m nø dvbù we nar lvbán wa we íe. Gaudøt wa we kàru nø Ladíng kàru chv̀ng íe. Gaudøt rejoice dvbùe wa ang lvjø̄m íe. Yalvbán nøngmaq tashì lú nì we gvray svng mòngkà jø̀mciqrì nø vkàngpè vdùng taq dvbùlv́m lòng svng mvdø̀ng gv̀l nø dvtáe. Yalòng Gaudøt Sunday taq nø dvgǿshì nv̀mbù shǿngwvt hang svmi tv̀ngrì taqkèní shvrúngò nø dvbù lòng svng dvtanshì dang íe. Vrá nø Yohaní kà røtnò we taq Yohaní nø tūng vdùng yv́ng kèní ang lv̀mboqrì tiqmaq svng dvzá rò sórí nà nø tuq daq pè èí má wa Yesu svng kà røtnòe. Yesuí nø a ngí dvta nò lvmik gv̀mlarì nø muqlàng múngdàn nò lvmik gv̀mla hangrì í dang shǿnāe. Ang kagǿ í dang zangwa mvshǿnshì Yesu a ngí wàò we sasvna bv̀nlì svng shø̀ne. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq nemànrì neyv̄ngshì lunge. Hí vzerì dì lunge. Mv̀nggv́ng zarì shèl lunge. Vnà mvtárì vnàí tá lú ngòe. Shì vsvngrì vrá zun lunge. Dvsháhoqrì svng dvbùshvng mòngkà dvshvng lú ngòe. Ngà rvt nøt màtøp gǿí nø ìshøt ègv̀n lú nòe wa vtv́nshìe. Vrá dvtut vkàngpè tvrà dvgǿa pè Yohan svng vkàngpè Yesuí nø shvgùn shvring kà shø̀ne. Svmaré kèní shøqò we shvngbe kèní Yohan mvdv̀m téwa te we tiq gǿ gø shini mvbung dv́l. Kàshvtuqshúrì shvngbe taqkèní Yohan nø téwa tee wa shvri ngòe. Vrá vkàngpè Yesu tuq lú ngì. Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng tuq lú ngì. Dvtut vkàngpè Yesu nø nøngmaq kaq svng dí mvyǿe. Vkàngpè nø nøngmaq kaq yashvrà mø̀íni yarvtø̀ taq dìlv́m shvrúnge. Pàrvt í ma nøngmaqí nø shvla lòng svng yv́ng lú nìe. Nezøq ìnìgø nøngmaqò nerì svng tánālv́m dvpvt íe. Nøngmaq vnà mvtá íshà nìgø vkàngpèò mòngkà svng tashì nø dvtut cv́n dvgøm shvdikshì lúnlv́m rvt lè íe. Nøngmaqí nø shø̀nlv́m lùng svng mvshø̀ nì, mvshø̀nlv́m lùng svng lè shø̀ nì kvt nø nøngmaqò nønggøp tiqmaq svng tánālv́m dvpvt lè íe. Shvla lòng døngman tvràrì svng shø̀nlv́m vchànglv́m rvtø̀rì vl we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray svngò vchv́ngshaqrì vrá vtv́ng ra dvgvp nø dvbùzàywàrì wa nø zìwún wamà svng gùng rae. Dvciq lvpat dvbùlv́m lùng gø dvgùng vmo dø angmaqò vgo taqø mòshì longe. Weyv́ng kèní angmaq nø dvbù shvwéshìlv́m lòng í wa dv̀nzø̀ng weí yòllv́m nvng nøt dvshalv́m nø angmaq taqkèní shvngv̄me. Isaya mòngkà 35 tut 10 ciq taq vkvt dø dvkv́me. Wervt vnvm vchvng rìé, vkàngpè vrá tuq daq høq nøt shèyv̄ngshìnøng wa Yaku 5 tut 7 ciq taq gø vkvt dø dvkv́m yà ngì. Pilipi 4 tut 4 ciq taq nø kadvgvp gø vkàngpè vdùng taq dèbùnøng, dèbùnøng wvng vrá tiqkvt a lìe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 6 ciq taq vkàngpè Yesu shø̀n we nø ngà rvtnø nøt vtøplv́m màvl gǿ í mv̀ng nø ìshøt ègv̀n lú nòe wae. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq Krismas svng gùnglv́m èngwv̄ndu dvgǿshì nárì taq shvdǿm we cúnshì we Gvray svng mòngkà ciqrì svng vpǿ shvring cv́n dvgø mì taq sórí Krismas nò Gvray mòngzø̀l lòng svng vtoshì la lú ni shvngbe svng oqà. nø svra mungmiq yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Yesu Kristu nø zidòng mok pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvluqò nø vsvng 5000 gǿ svng shà mò we dang, kàngpè Yesu svng láò we vsvngrì nvng ang mèpvng cv̀n we vsvngrì taqkèní wedø í we nvmit gø̀mlarì nvng ang lvjø̄mrì svng dvdvm cíngshálv́m dvzaqshàì wa nø ègoì we íe. Kàngpè Yesu angò dvsházā shóngnøt wa we taq kadv́ngte mvluq mvtv̀m we ínìgø tiqdá vsvngrì kaq vwánā we tubùm dvbvnga we í nìnø Gvray angò jejú gø̀mpaq nvng vzø̀mvm we í rvt luqpø̀n we v́m aqlv́m vtoshì lúnshì we íe. Vsvngrì taqkèní wedang nvng cing nø mònggv̀n tvrà laqyarì tóngrì tiqlòng ku dvdutshì we rvt mònggv̀n laqyà tiqlòng ku wa ang mèpvng cv̀n we íe. Yesu Kristu taqkèní vsvngrì kaq ang nø døngman we gønshaq í nø angò shagóng shvwi lòng svng wa v́m aqlv́m dvtúò we íe. Mònggv̀n tvràrì nvng mònggv̀n zaqshøprì taqkèní nø gønshaq nvng lvpat tvrà svng kø̀mzøp dø zíā lún we mø̀í. Mònggv̀n tvrà dvpvt kadvngshì rà vchap we ínìgø dvsházā shóngnøt dv́ngte nø kapà taqkèní gø mòngzø̀l we lvpat tvrà lòng svng zíā lún we màvl lòng. Wervtnø dvsházā shóngnøt vshøpshàì nø Gvray tvrà nvng vsvngrì dvpvt vjú zí lúnlv́m vchak we íe. Angcǿ angcèrì nø angpè angmè maqò zaqshøprì nvng cing nø vzø̀ng we tā svng rvwìng we vrv́m rá we tvràrì tìn we tvràrì nø nøt yòllv́m yv́ng lúnshì we v̄le. Cv̄nshì shvla we angpè angmè maqò shóngnøt nvng dvsházā shóngnøtrì angcǿ angcèrì taq vshøplv́m gvzà vchak we gø íe. Angpè angmè maqò angcǿ angcèrì kaq svng zí lún we ring vtvng zaqshøp nø dvsházā shóngnøt kèní tā svng vzø̀m we vrv́m vrá we nvng tā svng dvbvngāke we laqyà shvla íe. Gvrayí zi we mònggv̀n rvgaq mvdv̀m shóngnøt svng dvgùng gùngshv̀ng shvring we nvng mø̀íni we mònggv̀n dvrèrìò vshuqrì íe ma wa we tvrà vní dang svng dvtøpshàí. Vtoshì lú nì we jejú ìshøtrì nvng mònggv̀n zaqshøprì mvdv̀m ang jejú svng shvring shvtà sháìe ma. Kàngpè Yesuò laqyàrì shvngbe nø shóngnøtò mv̀nggárì wani íe. Dèni vbvt mònggv̀n taq bø̀n we mvjv̀nrì tiqmóng nvng tiqmóng vshvt we tvràrì nvng Myanma móngdv̀nò tvrà svng yà ngì nø dvdvm dvtøplv́m gø vchak mvdø̀ng tiqlòng í rèí. Vdu vbóng we dvrarì nvng cø̀mcaq mòngzø̀llv́m tvràrì svng lá dvzaqshàí. Tā svng vzi vrùng wàì we tvràrì nvng mvjv̀nrì svng nvr vdúá mì. Mònggv̀n dø̀ng bashàrì taq Gvray kaq svng vlǿmshàì we nøtkèní tā svng vzø̀mlv́m gvzà ni vchak bǿì we íe. Mvjv̀n wa we nø shvngbe dvpvt cǿm vnǿnlv́m tvrà wani íe wa nø shvbín koqkv́m pè Francis taqkèní shvngbe svng dvtu rà we íe. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yòrì. taq nøngmaqnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè Anà shv̀n nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́nà tv̀ng dvngà. Kàngpè Anà shv̀ng nøt nì ngà mèkóngà. Shv̀ng nøt v́ng Kàngpè a. Kàngpè Anà shv̀ng nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́nà tv̀ng dvngà. Kàngpè Anà shv̀ng nøt nì ngà mèkóngà. Shv̀ng nøt v́ng Kàngpè a. Lún we nà bøt pung taq ngà mèkóngà. Chipchv̀ng v́ng Kàngpè a. Chipchv̀ng v́ng Kàngpè a. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Zìnøt láò rìí lúnò we gùmpaq. Kàshvgøp lèga 2 tut 1 kèní 7, yamòng kàciq taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàcèá, ngà kà svng nà toshì nø, ngà dvkv́mkàrì svng nà nøt taq èshøpshì. Nà vnà nø zìnøt svng èyuqshì, nà nøtní gø cíngrá kà svng ècv̀nò. Nà nø rvwvr shánøt lún høq èkòrshì nø, cíngrá nøt vl høqshaq nà tínshì nø èrøtshì. Gv̀msùng svng láò dø, zìnøt svng èláò nø, má yv̀ngà we pø̀bøm dø èláò nø, nàjv́ngò kvtkèní nø, Gvray svng vpǿ shvrē nøt nø, nàí rvwvr èshá lúngò nø, Gvray kaq shánøt lá èlún lúngòe. Pàwá wani, zìnøt nø Gvrayí zì daqe. Shánøt nvng cíngrá kà gø ang nønggøp kèní bùnge. Nøt màdóngrì dvpvt nø angí shvla we gvcvt bìnyà rvdvngaòe. Nøt døngrì dvpvt ang nø dvgà íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng rá. Rvgaq tvmò dvjà laq yarì, lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀, vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀nbùng mvnshì. Nvng dø zv́m tø̄ ràì. Kàng Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì. Pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng lv́m nø màshvngbe mèlvgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnvng vshì ròe la angní yuràí nà nø nàshà. dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vngà dø jung wáshàì. Kv́mnøt svng shøtøng mòngkà vdóng.